Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Tóile aijja 15 tarík March 2025. Tóile aijja ziyán niki discussion goijjum eriya. Tóile foila cúrur mazé añí Bangladecor ziba Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus sir, ibare de asé hás gorí appreciation gorír. Kiyólla buli hoilé, goto háillar ziba Bangladecor large refugee camp visit gorónor mazé ibar emotion, Rohingya koumor uore de asé empathic zin niki deháiye, sympathetic. Tóile beci dhoóñr de asé Rohingya koumolla buli ekkán de asé proud feel goró. Ar beci ekkán cúndor ibar dilor de demakor ibar buzar ibar raham Rohingya koumor uore, Rohingyar de asé issue r uore hoddúr foijjonto iba zor diye, hoddúr foijjonto iba de asé interest di Rohingya ókkolore favor loiyore ham gorí zar hoddé yíanore ibar emotion ore feel goijjé dé dehá giyé. Tóile yíanor mazé furafuri de asé ibare añárattu appreciation gorón, ibar uore de asé cúkuriya adai gorón. Yián beci important. Bangladecor Head of the State, Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus sir, iba uggwá de asé duniyair mazé Nobel Peace Winner, Nobel Laureate, world or uggwá de asé famous uggwá leader, ziba de asé insaniyotor uore, human right or uore, hukukul insanor uore ham goré dé uggwá manúic. Tóile duniyair mazé de asé boro boro event ókkol, dhoóñr dhoóñr de asé program ókkol, Nobel Laureate ókkol loiyore duniyair mazé ham gorí zade uggwá manúic. Tóile ibar de asé spirit, ibar de asé sympathetic Rohingya koumolla. Tóile Rohingya koumore de asé híba Chittagongor manúic de tolla buli, iba Chittagongor manúic de tolla buli, Rohingya koumor hotare buzí fare de manúic de tolla, Rohingya koumor dorotore buzí fare de tolla. Tóile ibar nizor de asé ansolik báca loiyore, ibar nizor zuban loiyore Rohingya koumore buzáibolla kucíc goijjé. Tóile Rohingya koumor fúañti de asé solidarity deháiyore, Rohingya koumor mustakbalor, Rohingya koumor de asé ekkán bála solution aiyé fán kucíc gorí zadde yíanore beci dhoóñr proud feel gorón zorurot. Tóile Doctor Muhammad Yunus sir, ibar fúañti ziba United Nation or Secretary General, ibar beci favor or manúic, ibar beci hañsor manúic. Tóile Mister Antonio Guterres, tañí Bangladecot sófor gorónot Doctor Muhammad Yunusor de asé request or zoriya sófor goijjé. Yar baade Rohingyar fúañti solidarity deháiye, Rohingyar fúañti iftar event or mazé de asé, iba nizor ruza rakíyore, tóile iba nizor ruza rakíyore de asé, mozlum Rohingyar fúañti iftar event or mazé, iftar or mazé de asé cámil óiyore, Rohingya koumor duk dorotore de asé buzíbolla kucíc goijjé. Tóile ar taráttu Rohingya koumor uore, Rohingya koumor uore 2012 óite cúru gorí, 2010 óite, 2012 óite tará barbar Rohingya koum inor mosolar uore ham gorér hísabe. Tóile 2008 or mazé, zettór mazé UN or chief accíl, UNHCR or chief, ettór mazé Bangladecor camp ot visit goijjíl. Bangladecor camp or mazé giyíl 2008 ot. 2017 ot giyé, yabbar giyé. Tóile eben 2012 or mazé Bormat giyíl. Tóile Rohingya koumor hálotor uore ibattú beci experience, zibare ehón UN or de asé attuare moiye. Tóile ibattú Rohingyar babote beci idea demak asé, Rohingya koumor uore zulum ódde hín ibattú nizottú zana asé. Tóile Rohingya koumor uore de asé ódde hínore iba nize zani farer. Kiyólla Thein Sein government ibare third country r mazé loi zaibolla hoil manúic hín. Tóile ibattú híno zana asé, tóile Rohingya koumor uore ektorfiya zulum ódde, yíanore de asé ibattú zana asé, genocide ódde. Tóile hár time or mazé Rohingyar mamalar uore de asé iba briefing gore, Rohingya koumor uore report asé, ibattú special advisor asé, special envoy asé, special de asé kuzuli ókkol de asé United Nations Secretary General ttu Bormar uore asé. Tóile barbar time by time de asé report ókkol iba de asé pec gorer. UN ot buli hoó, endilla dece bidece iba de asé Rohingya koumor uore hás gorí lamba time dóri ham gorí zar, ibattú beci bála experience asé. Toi hás gorí añára United Nation or Secretary General attuare mucók ziba niki asé Mister Antonio Guterres, ibare de asé añára hás gorí cúkuriya gorí. Ibar de asé Bangladesh visit or mazé Rohingya refugee crisis or de Rohingya refugee de asé mamalar uore de asé beci deeply iba de asé báfiyore Rohingya fúañti solidarity dahár. Duniyaire dase international community re ibar dase request, aros, Rohingya koumor relief ration, Rohingya koumor zetukkun sis ókkol zorurot, ín beggúnor uore ibar dase apil. Tóile yar bade dase añí añárar Rohingya koumore hoibolla sai. Rohingya koumor dase maiyafuain morotfuain. Rohingya kemor mazé beci sódode YouTube biyari ói giyé goi. Ehón dase añí barbar kiyólla hoidde Rohingya koumor student buli hoiyóre, maiyafuain de morotfuain de tara zeén niki United Nation or Secretary General or hotá hoiyé, tóile ínor uore Rohingya koum loiyóre dase beci duror dahá zar. Rohingyar dase ze duk dorot, ze toziya Rohingya koume faiyé, ín loiyóre beci durot dahá za. Rohingya koumor sympathetic, Rohingya koumottú dase duk dorot hoddé nizor ekkán koumiyoti ínore tuáñra buli giyói de dahá zar. Tuáñrar dabi, tuáñrar demand, tuáñrar dase hañdani, nizor zodi nize hañdiyóre, nizor demand, nize dabi, nize zodi goríyóre, nize loi no faror hoile tuáñrare ar zone honodin loi no dibo. Tuáñra nize nizor demand, nizor dabi nize zodi gorí no faror hoile, Doctor Muhammad Yunus siror hotá hondilla hoiyé, íba iye hondilla gorí emotion feel gorí hotá hoiyé, ar United Nation or Secretary General íba iye hondilla feel goijjé. Ar Rohingya koumor dase zetará hotá hoibolla giyó, tuáñrar dase hondilla feel goijjó, añára yó dekkí tuáñrar. Tuáñra mozlum, tuáñra refugees, zulum tuáñra háiyo de manúic. Tuáñrattú hondilla emotion ówa foittó ar ya tuáñrattún aró dase emotion dase ítara feel gorér. Tóile tuáñrar dabi, tuáñrar demand, tuáñrar ze safe zone, tuáñra zodi magiyóre loi no faror hoile, añárattú kemor mazé safety oddo security ladde no, añárattú Bormar mazé safety oddo security ladde. Tuáñrare Doctor Muhammad Yunus sare aiyédde bosór Id Bormat gorí farofón, aiyédde bosór Id Bormat gorí faribá, tuáñra aiyédde bosóror Id Bormar mazé, aiyédde bosóror ruza Bormat gorí farofón, tuáñrar fúañti UN or Secretary General Bormat zai faron aiyédde bosór, en hoiyóre hoónor mane ki? Tuáñrare lorait laitto hoódde, e Rohingya koum, tuáñrare ei Mogore maitto hoódde, dóitto hoódde, Mogore mariyóre tuáñra nizor zomin loito hoódde tuáñrare. Tuáñrare kúliyóre átiyar loi, átiyar di mai zo en hoito, en hoito na? Tuáñrare hoódde, Moge zendilla loi félai faijje, tuáñra edúkkun e beçain buli hoi eriya, edúkkun dase hoor cúndor cúndor findi findi age age duñrodde manúic ókkol tuáñrare Bormat zaiyóre lorai goittó hoódde. Añárattú takot asé, cókti asé, añára yó tuáñrare sát di fariyum, tuáñrare gorí fariyum, añára yó gorí fariyum. Doctor Yunus siror hotá yián ki buzó? Tuáñra buzó? Ki hoiyé de? Tuáñrare Bormat zai maitto hoiyé de, tuáñrare Bormat zaiyóre átiyar tulto hoiyé de, átiyar hañdot loi maitto hoódde. Tuáñrar honókkan ordó óile Bangladec añára fisóttu así en hoódde. Náki tuáñrare Bangladece átiyar di, hañdot tulí di, training di, tuáñrare zo marogói, añárar manúic dóri loi zon hoito hoódde na? Nizor ham nizettú gorá foré. Tuáñrare cúndor cúndor hoor findi, maijjali gorí gorí, maincóre dase dhahati odde tel dhail, dhahati gorí gorí háiballa hoódde no. Ekzone doccán doccán card banai banaiyóre relief ration ar zonor gín odde gorib gandar gín odde hái felaito hoódde no. Tuáñrare Bormat zaiyóre lorai goittó hoódde. Aiyédde bosór Id Bormat gorí faribá fán, endilla kucíc gorón hoiyé de. Tuáñra zodi lorai goró goi de óile, tuáñrare Bangladecó sát dibo, UN ó sát dibo, en hoódde. Tuáñrare lorai goríle Bangladecó sát dibo, UN ó sát dibo, tuáñra zai marogói, en hoódde. Kemor mazé eskulot do mastor buli hoiye hoiyére, moloi buli hoiye hoiyére, cúndor cúndor hoor findi findi, sanda gorí gorí, waz gorí goríyore goittó hoiye de no, ar zonor decót, nizor decót zai gorótto hoódde. Nizor decót zaiyóre Mog loiyóre lorai goró goi na. Mog ká no dor, tuáñra ká dor. 1 lak manúic study goittó de zai failla, 1 lak manúic Bangladecót golo na. Bangladecóttu Bormat golo na 1 lak manúic. 15 lak, 12 lak, 13 lak manúic asé de, 1 lak manúic Bormat golo goi na. Fuain suaindore, mastore, fanna forodde eskulor mastor ókkol tuáñra fuaindore mastore training do den dile hátiyar training di tarare practically, physically training gorí tarare decót golai do na, lorai goró na fuain. Híinore beggúne sát dibo. UN o sát dibo, Bangladec o sát dibo, duniyai sát dibo. UN or Secretary General do Doctor Muhammad Yunus, híin Rohingyar favor or manúic, híin Rohingyar support or manúic. Rohingyar activist ókkol loiyóre, Doctor Muhammad Yunus sar loi lamba time dóriyóre, e Rohingyar ham inor uore, íba yían Bangladecor, dase president, iye óiye, chief advisor óiye. Yar age híba Rohingyar activist ókkol, Rohingyar leader ókkol, Rohingyar manúic ókkol loi híba ye yar age lotiyóre event ókkol, endilla program ókkol gorí gorí, gorí gorí, ham gorí gorí eddur aiccé de. Tóile etolla hoiddé Rohingya koum ókkol, tuáñrare keéngorí hoitó? Tóile ítarattú Rohingyar mamala keéngoríle resolve óibo, ín beggún ítara zane. Tóile tuáñrare aiyédde bosór Id Bormat gorí faribón, aiyédde bosór ruza Bormar mazé tuáñrar fúañti solidarity gorí faribón. En hoiyé de, yíanor mani óiye de tuáñra aiyédde bosór eto din óiti óiti tuáñra decót góli lorai gorí dec loi félo. En hoiyé de. Toi yá tuáñra zodi yíanoré añáráre dase UN e aiyédde bosór Id Bormat gorí faribón loi dibo hoiyé, en hoiyé hoódde óile yían golot hotá óibo. Tuáñrare kintu tuáñrare góli aró loito hoiyé de, yían óilde sóiyi hotá.